Lugupeetavad mõtisklejad, eelmine kord me vaatasime keskkonda. Vaatasime keskkonna struktuuri ja koosseisu. Ja eristasime selle materiaalse, mittemateriaalse, virtuaalse keskkonna. Ja panite tähele, meil oli seal üks väga tähtis koht, millises situatsioonis oli võimalik otsustada. Otsust oli võimalik tõeses situatsioonis. Järelikult tõesesse situatsiooni sattumine, see on oma ette probleem paljudele. Mängulises või seal mingisuguses absurdi situatsioonis või sund situatsioonis pole mitte mingit mõtet otsust. No mis sa ikka otsust? Ja täna vaatamegi otsustamist. Vaatame, millistel eeldustel inimene saab otsustamisest tegelikult osa võtta. See pole kellegi juttu, et ma hakkan otsustama. Aga mida sa otsustad, kui sa näiteks mitte midagi selles valdkonnas ei tea? Kui sa ei ole informeeritud, kui sa ei ole küllalt haritud, kui sa ei ole mingit kogemusi, kuidas sa saad? Midagi ei saa. Tuleb mingi fiktiivne tegevus. Kellelegi mulje jätmiseks, aga mitte mingit rahuldamate tulemuste saavutamiseks. Ja see on väga tähtis, et inimene ise seda jagaks, mitte et keegi teine talle peaks seda näitama ja no, tähelepanu sellele juhtima. Ja võtta, nüüd tekibki alati küsimus. Kui me tahame saavutada edu, siis me peaksime eelnevalt mõtlema, mida peaks selleks siis tegema, et edukas olla. Ja mida peaks selleks siis teadma, et tegutseda, mida peaks selleks oskama, mida peaks kogema varem, et suuta ette näha, mis selle tegevusega võib kaasneda. Ta valmisolek tuleb saavutada enne tegutsema asumist. Ja selles on nüüd inimlik tarkus. Ja no mingi seas võib inimesele seda ju seletada ka no väiksele lapsele. Tuleks selgeks teha, et kui sa tahad kuskile ronida, puu otsa või kivi otsa või, siis sa pead ju hulitsema selle eest, et sa alla ei prantsata. No sul on neli käppa, kaks kätte ja kaks jalga. Küsimus. Mitu neist neljast peab kinni olema kogu aeg? Ja mitu võib lahti olla? See ei olegi lihtne küsimus. Ma olen õpetajatele seda küsimust aeg-ajalt esitanud ja väga harva, kui mõni teab ja vastab kohe niimoodi läbi mõeldud asja. Ei tea, hakkavad mõtlema, no mitu seal peaks ole. No. Kolm peab kinni ole, üks võib lahti olla. Ja kui selles reegil on inimesel juba pisiksest peale selgeks saanud, et kui sa kuskile ronid, aga lapsed kõik tahavad ronida ju. Mis tüdrukud need on, mis poisid need on, kes ei roni? Mis siis, et püksid lähevad lõhki, no mis nad teevad nii kehvast materjalist. Aga kõik tahavad ronida. Aga kui tahad ühtlasi terveks jääda, siis peab natuke tarkust ka ju olema. Siis peab ennast korralikult kinni hoidma. Ja kui see tarkus on peas, siis võid ronida rahulikult. Ja kui ikkagi ettevaatus puudub, siis julgus ei ole see, mis on hull julgus. Väärtuseks on julguse ja ettevaatlikkuse ühtsus. See on väärtus. Ja selle varal ka otsuseid teha. Kui ei julge otsustada, no siis ei saagi teha otsuseid. Kui kogu aeg kardad, et äkki juhtub midagi. Muidugi juhtub, aga peab oskama ette näha, mis juhtub. Ja kui ei oska ette näha, no siis tuleb õppida, siis tuleb uurida, siis tuleb vaadata, mis teised rahvad teevad ja kuidas varem on tehtud ja kuidas üldse võiks teha, lahendada teha korraga 3-4
erinevat varianti ja kaaluda iga variandi plussid ja miinused läbi, analüüsida korralikult. Kaasata teisi inimesi, kaasata asjatundjaid. Ühed on majandusala asjatundjad, teised on õiguse, poliitika, tehnika, tehnoloogia, energeetika, sotsiaalsfääri tundjad, kultuurisfääri tundjad, hariduse, tervishoiu, iga ala asjatundjad, kes koos murustavad niisuguse terviku, mida üksik ei kanna, ei suudaks. Aga kui nad oma tarkuse kokku panevad, siis tekib niisugune potentsiaal, tänu millele on võimalik teha küllalt häid otsuseid. Nii siis vaatame nüüd jälle mingi mudeli varal seda protsessi ja selle protsessi eeldusi, mis on otsustamine. Otsustamine, otsustamine, otsustamine. Ja selleks, et teha otsuseid. Pangem tähele, mitte vastu võtta otsuseid. Ja vene keeles on siin üks eksitav asi. Vaata, kui ma ütlen sellise lause. Vastutustunne ja aktiivsus kujunevad läbi otsustamise. Kellel vene keel on hästi käes, võiks ju üritada seda tõlkida vene keelde. Ja pange tähele, venele ütleb, just vastu, tõlgib selle lause, et vastutustunne ja aktiivsus kujunevad selles prinjaatsia rešeenia. Aga otsuse on otsuse vastuvõtmise. Hakkab nüüd otsust vastu võtma. Vastu saab võtta seda, mida on keegi teine teinud. Võtad vastu. Külaline ukse taga võtad ta vastu. Küsimus on selles, keda külla kutsuda. Mitte ainult selles, kui sa seda vastu võtta, kui ta juba siin on. Ja otsuse puhul on ka küsimus selles, kuidas valmistada, teha hea otsus. Inglise keeles on väga selge, decision making, valmistamine, otsuse tegemine, vot see on see, millest me nüüd räägime. Kuidas teha häid otsuseid? Otsuse kvaliteet ei selgu, kui vaatame otsust ennast. Otsuse kvaliteet ilmneb selles, mida otsus endaga kaasa toob. Mis siis juhtub, kui otsus täitma hakatakse? Kas resultaat on selline, mis sobib sisendiks järgmistesse protsessidesse. Sellest me oleme pikalt rääkinud. Tuleb teha niisuguseid otsuseid, mis viivad elu edasi, mis kindlustavad funktsioneerimise, muutumise ja arengu, mis edendavad inimese ennast, neid otsustajaid ennast ja hoiavad keskkonda rahuldavana ja viivad edasi nende eesmärkide suunas, mida me tahaksime saavutada. Tuleb teha otsuseid. Aga mis siin praegu võimalik on? Praegu on võimalik koguda endale tarkust. Selleks, et edaspidi kogu aeg teha ise rahuldavalt häid otsuseid ja ühtlasi analüüsida teiste tehtud otsuseid. Sest rumalate otsuste tegemise puhul ei maksa kiitust oodata. Ja kui me oleme teinud ikka rumalaid otsuseid, või selliseid viletsaid otsuseid, mis moodi see siis pingutab nende täitmiseks. Mis on nüüd raha, kui peaks kulutama? See on raiskamine. See on veiderdamine, see on mingi lolli mängimine. See tõttu tuleb veel kord nüüd rõhutada. Otsuse enda kvaliteet on väga tähtis. Selle eesmärgi seadmise kvaliteet juba on väga tähtis, millest me rääkisime natuke aega tagasi. Ja nüüd, kui eesmärk on seatud, siis selle eesmärgi saavutamiseks peame tegema järgmisi otsuseid, sest eesmärgi seadmine on juba otsustamine. Vahendivalik on jälle otsustamine, printsiipide kehtestamine on otsustamine, kriteeriumide seadmine on otsus, otsused. Ja otsustuste jada ongi näiteks juhtimine, ongi elamine, ongi olemine. Mõni ei viitsi, ei julge, ei taha teha otsuseid. Riputab ennast kellegi teise kaela ja viriseb järgmine elu, et su teine peab kehvast. Mis elus on? Otsustamiseks peab olema küllalt palju julgust, aga ühtlasi ka küllalt palju ettenägemisvõimet ja vastutusvõimet ja loobumisvõimet ja veel terve rida teisi võimeid.
No vaatame nüüd järgmised seda skeemi varal, siis on lihtsam mõtelda kaasa. Ma joonistan siia kõigepealt ühe kasti ja kirjutan siia sisse otsus. See on see, mida me tahame saada. Mis on meil just nagu eesmärgiks praegu. Me tahame teha hea otsus. Ja ma joonistan siia ka selle samas subjekti, kes otsustab, kelle peas peab olema kujutlus sellest, mis sa saada tahab. Millistel eeldustel saab teha hea otsus? Vaatame nüüd mõningad asja. Ma võiksin küsida, kas informatsiooni on tarvis? Ma olen mõningad küsinud. Varem ka. Ja kõik vastavad mulle tavaliselt nii muidugi, loomulikult informatsiooni, kuidas siis ei ole. Rõhutan ei. Vaja on mitte informatsiooni, vaja on olla informeeritud selles konkreetses küsimuses. Mõnel on informatsiooni iga asja kohta. Aga selles konkreetses asjas, mille kohta praegu on teha vaja otsus, ei ole küllalt informeeritud. Ei tea põhjuseid, ei tea tagajärgi, ei tea mitte midagi. Ei ole informeeritud, küllalt süsteemselt, küllalt komplekset, ajas ja ruumis ulatuvalt. Ei ole informeeritud sellest, kuidas on teistel, ei ole informeeritud sellest, kuidas meil varem oli, millest on tingitud ja nii edasi, nii edasi. Nii siis rõhutan. Informeeritus. Informeeritud olek. On vaja saavutada. Ja see ei ole mingi naljaasi. Tuleb veenduda, et nüüd oleme informeeritud selles küsimuses. Ja kui ei ole informeeritud, siis ei saa teha neid otsuseid. Tuleb lihtsalt rõhutada, et ei saa. Ei tohi. Ei ole õigust. Informeeritus on otsustamise üks eeldus. Teine küsimus. Kas haridust oleks vaja? Ja vastus on jälle ei, vaja on olla haritud selles konkreetses küsimuses. Ja jutt ei ole sellest, et no, harit ei haridus, kõrgem. Mis alal? Bioloogias või psühhiaatrias? Majanduses või tehnikal? Või vaja on sellel alal olla haritud, millest parajasti jutt käib, milles oleks tarvis otsustada nii, et suudaks ka vastutada selle eest, mis siis juhtub, kui see või teistugune otsus teha. Nii siis on vaja haritust. Haritus. Olek, seisund. Mitte kuskil käimine. Mõnel on paberid kõik kohad täis, igast tunnistusi, aga haridust pole kuskil. Mõni räägib, et tal on kahekordne kõrgem haridus. Oleks ühekordne. See ei saagi kahekordne olla. See on, haridus on subjekti üks karakteristik. Haridus on kultuuri funktsioon. Haridust ei näita need paberid. Mõnel on paberid küllatada. Haridust pole kuskil. Ja nii siis. Ja nüüd on muidugi veel üks ülimalt tähtis eeldus otsustamiseks ja selleks on kogemus. Sellest me oleme natuke juba rääkinud, ja aga see, mis praktika see on, see on samuti tähtis, mitte ainult, et me teame, et vaja oleks saavutada informeerituse, harituse ja kogemuse ühtsus. Siis tekib õigus, moraalne õigus, otsustamises osalemiseks. Moraalne õigus. Igasuguste valimistega, määramistega ja nii edasi tekib formaalne õigus otsustamises osalemiseks. Aga niipisi tekib moraalne õigus. Vajalik on nii formaalse kui ka mitte formaalse, ehk moraalse õiguse ühtsus. Teisest küljest on otsustamiseks vaja õigusi ja õiguste kõrval ka
kohustusi. Märgakem, et nii õigused kui ka kohustused on inimesel kogu aeg nii ametlikud kui ka mitteametlikud. Ja see, mis ta tegelikult peab järgima, see on nende ühtsus. Võt see jumärgi, mis ma siia joonistasin. Samamoodi on kohustustega. On formaalsed kohustused ja mitteformaalsed, ehk ametlikud kohustused ja mitteametlikud kohustused. Ja see, mida tegelikult peab järgima, on nende ühtsus. Kui ta mitteformaalsed näiteks järgib, aga formaalsed või kirjutatud reeglid ei järgi, siis ta on pahandused varem või hiljem, siis tulevad ebameeldivus. Ta peab mõlemad korraga jälgima. Sel juhul on võimalik kohustusi täita ja oma õigusi arvestades. Kui õigused on, aga kohustusi ei ole, siis muutuvad õigused mõtetuks, mis on nüüd peal hakkab. Kui kohustused on, aga õigust kohustuste täitmiseks ei ole, see tegelikult neid kohustusi täita ei saa. Ja otsustamises osaleda ka ei saa. Aga nüüd on veel vajalik seda ühiskonna ja kultuuri seoste ühtsuse tunnetus. Ühiskonna ja kultuuri seoste. Sest kui neid ei taba ühiskonna ja kultuuri seosid, siis ei saa rahuldavalt otsuste tegemisel osaleda. No ma ei arva, et peaksime veel katsetama. Me oleme siin küllalt näinud, mis siis juhtub, kui tuua kuskilt majalt siia ja seda otsusteid. Nõunike. Need on parvede viisi siin käinud. Ja vaadake, mis välja tuleb. Nõu saab anda ikka ainult see, kes ühiskonna ja kultuuri konteksti tabab. Siin on Eesti. Siin ei ole Hiina. Siin ei ole Ameerika. Šoti. Siin on Eesti. Nüüd selleks, et otsustamises osaleda, selleks on vaja teada, milliseid eesmärke oleks vaja saavutada. Otsused on eesmärgi saavutamise atribuudiks. Ehkki, nagu ma rõhutasin, eesmärgi seadmine on juba esmane otsustamine. Aga nüüd loomulikult eesmärgi kõrval peab olema arusaam vahenditest. Ja eesmärgi vahendi ühtsus on see, mis meid rahuldab, võib ka teha ju niimoodi, et just see ühtsus toimib, mitte üks või teine ja teine, vaid need ühtsus, nende omavaheline sobivus. Sel juhul saab otsustada, muidu ei saa. See on ju bluff, see on ju petmine, enese ja teiste petmine. Kui teed sellise otsuse, mida tegelikult täita ei saa. Täiesti võimalik, et enne otsustamist peab olema veel ka, nii ma kirjutan siia, mitmuses kogunud. Teen sellele see punktiiri ümber. Võib juhtuda, et oleks vaja prognoose. Võib juhtuda, et oleks vaja katsetada. Enne kui otsustada. Kas mõtteline eksperiment korraldada või tegelik eksperiment? Sest otsus on väga vastutusrikas akt. See sama hetk, kus me otsustame. Vaat see hetk on vastutusrikas. Et see hetk oleks ehe, et me võiksime rõõmustada selle üle, et me tegime hea otsuse. Et meie kohta võiks öelda edaspidi, et me oleme targad inimesed, vastutusvõimelised inimesed, usaldusväärsed isikud. Tõeb teha häid otsuseid. Kodus ja tööl ja riigis ja igal pool. Otsustega kaasneb nüüd
mingi hulk protsesse, mis vallanduvad tänu otsustele. Nüüd on vaja, need protsessid võivad olla juhtimise objektiks ja vaja on saavutada mingeid tulemusi. Kahjuks on selline asi, et protsessidega kaasnevad ka tagajärjed. Kaasneb see, mille ette ma joonistan siia ühe pika punase miinus. Kaasneb midagi niisugust, mida mitte keegi ei tahtnud. Ühiskond ei ole niisugune determineeritud süsteem. Vajutad siin praegu elektrilüütile ja tuled süttile. Vajutad teisele otsale ja tuled kustuvad. Determineeritud süsteemides on asja hoopis teisiti. Ühiskond on stohastiline süsteem. Ühiskonnas ei ole niisugust otseseoseid. Ühiskonnas on tõenäosuslikud seosed. Ühiskond on kompensatoorne süsteem, siin natuke saab kompenseerida. Ühiskond on adaptiivne, inimesed adapteeruvad. Olud lähevad kehvemaks, inimesed tõmbavad oma võimalusi kokku, käituvad teisiti natuke ja nii edasi. Adapteeruvad oludega, sotsialiseeruvad, muutuvad teistsuguseks natuke. Korrigeerivad oma vajadusi ja oma harjumusi ja oma igas uskumusi ja muid asja. Aga pangem tähele, et ootuspärase kõrval, mille ette ma joonistan siis igaks juhuks, et üks kergem vaadata, on plussi. Tulemused on see, mida me tahtsime ja saavutasime. Tegime niisugused otsused. Korraldasime nende otsuste täitmiseks vajaliku hulga korrektselt korraldatud, juhitud, sätitud protsesse ja saavutasime neid tulemusi, mida me tahtsime saada, mis on eesmärkidega kooskõlas. No ja selle kõrval tekis ka midagi niisugust, mida me ei tahtnud. See sama narkomaania, see sama prostitutsioon, igasugused muud, kuritegevus, hälbiv käitumine kõikides vormides, see on ju ühiskonna tagajärg. See on selle sama ühiskonna tagajärjed, kus me elame. See on praak. See on praht. See on see, mis on tekinud, kuna me ei osanud ette näha, kuna me ei pööranud tähelepanu, kuna me ei olnud küllalt hooles nende eest, kes on ise hakkama. Samamoodi nagu need, kes teiste arvel rongile tormasid siis, kui kõik oli igade logad. Ma teisid, ma osa jäi maha. Osa sündis siia ilma alles, polki midagi võtta enam. Mis need peab tegema? Polegi muud teha kui süsti. Me ei tea, mis teha. Teda põhjused, vaja avastada, põhjused on mujal. Põhjused on elulaadis, mõtlemisviisis. Ja ebakompetentne isik ei saa ju iseseisvalt otsustada. Ebakompetentne isik, kes ei ole küllalt haritud, küllalt informeeritud, kellel ei olegi võimalust kogeda midagi. See ei pääse nende rongide peale, millega võiks sõita iseseisva elu suunas ja rajada oma kodu ja perekonna. Ja kus ta võtab seda? Midagi seal. Laenu annab tal keegi? Ei anna, ja tal pole mitte midagi meilist tagatiseks. Ja siis, mis siis üle jääb? Eelistab surra või? Ei eelista. Siia oleks vaja kindlasti nüüd teha ka veel üks täiendus. Muidugi loodetakse saavutada tulemusi. Aga kui ettenägemisvõime on küllaldane, et võivad kaasneda ka nii ja neasugused tagajärjed, siis on vaja siia vahele otsustamisel juba kavandada ka tõkestusmehanism, et ei tekiks neid tagajärgi, et neid tekiks võimalikult vähe. Aga kui ikkagi see tõkestusmehanism ei pea ja tekivad, läheb läbi siit midagi, siis on tarvis kavandada ka kompensatsioonimehanism. Ja
kui keegi ütleb, et need ei maksa midagi, siis ta eksib. Need on kallid asjad. Peab hoolitsema ka nii tõkestusmehanismi kui ka kompensatsioonimehanismi eest. Vastasel juhul võib juhtuda, et need tagajärjed matavad tulemused enda alla ja kogu tegevus muutub mõttetuks. Ja ma paluksin kõiki nende otsuste analüüsi juurde, mida keegi on kuskil teinud. Vaadake, mis on olnud nüüd suured otsused. Inimene teeb elu jooksul 3-4, mõnikord võib-olla ka 5-6, suurt otsust enda jaoks. Suuri otsuseid rohkem suurt ei ole. Nende arve ei ole kõigi suur. Mõni ei viitsi neidki teha, mõni ei julge neidki teha, mõni ei saa neid teha. Mingite väliste piirangute tõttu. Võib-olla ka tervise tõttu. Võib-olla vabaduse puudumise tõttu. Võib-olla harimatuse tõttu. Millegi tõttu. Aga igatahes oleks vaja teha mingi hulk otsuseid. Ja nüüd ma kutsun joonistama oma elukaart. Mingi osa elust on juba selja taga. Ja vaadake, millal ja kus tuli teha suuri otsuseid, millest edaspidine elu oluliselt sõltus. Üks vale otsus võib tuua kaasa igavuse hulga ebameeldivusi. Ja mõnikord on see otsus tekkinud olude sunnil, mõnikord hoolimatusest või kärsitusest ja nii edasi, nii edasi. Vaadake, kus on jäänud otsused tegemata. Oleks pidanud seal otsustama, aga näed, millegi pärast ei teinud otsust. Analüüsige seal, vaadake, mis siis juhtus selle tõttu. Mõnikord on päris hea, et jäi otsustamata, sest valmisolekut targalt tegutsemiseks ei olnud. Järelikult väga hea, et ei teinud otsust. Praegu on paljudes maades näiteks nii sätitud, et kui ikkagi laps ei ole gümnaasiumi lõpus suutnud otsustada, missugust elukutset valida, kelleks saab. Ja siis ei hakata teda sundima, siis ei hakata urjutama perekonda ja kooli ja laste ennast, et igavane puupea, põhupea, kõlupea, mis asja sa siin tegid, eks ole. Kõik peavad tingimata pääsema mingisuse ülikooli. Aga kui ta ei tea, kelleks saad, kui tal ei ole veel mõte selkus, mis siis teha? Paljudes maades on samasugune olukord ju, kas mitte end Eestis. Ja siis on tehtud üks niisugune vaheklass, kus tutvutakse teiste rahvaste kultuuriga, kirjandusega, kunstiga, filosoofiaga, maailmapilti ja maailmavaadet avardatakse ja võrreldakse erinevate elukutsete pluss ja miinused, käiakse ekskursioonidel, tutvutakse paljude valdkondadega, inimeste tegevusega ja tulemustega siin ja seal. Ja selle aasta lõpuks fikseerub inimeste aru saam sellest, kuhu nad õeti sobivad. Ja muidugi mõista võib ju siis ka vestelda asjatundjatega, võib ju analüüsida veel ka võimeid ja isiksuslikke eeldusi ja puudusi, tugevaid ja nõrku külgi inimeses. Ja siis ta saab siis niimoodi selekteerida välja valdkond, kus on väljavaateid olla edukas. Soovin kõigile aega niisuguseks analüüsiks.